E ʻauhea ʻoukou e nā pua laha ʻole o nei ʻāina laʻahia i kāhiko ʻia a pūlamahia i ka lei milikaʻa o nā pua kākaʻikahi i ʻōwili ʻia mai a paʻa pono i lei mīkololohua me ke kaula hoʻopili o ke aloha manawaleʻa e hoʻohihi mai ana iā kākou pākahi ma ke kumu naue ʻole o ka lālani kupuna i wehi haʻaheo no ke ao nei a i hoʻoilina makamae no nā mamo o kēia mua aku. Eia lā au, ka pua i lana loa aku a ʻauwiki hou mai ʻo Puakea. Oh, mahalo. A me kēlā ʻōlelo welina, ua lei ʻia wau me ka haʻaheo. He pua ʻoe i ia lei. Eia lā. A ʻo wai hoʻi kēia, ke kolu o kēia kōkoʻokolu? Oh, no kēia ʻo Tuti. A eia hou kākou ʻekolu. ʻAe, mahalo. Ua, ua hoʻi mai, ʻeā, i ka he aha lā, ka berita hemolele o ka pili aloha. Pehea lā? ʻO ia lā. Pehea ʻolua? Lōʻihi loa ʻaʻole au i ʻike i kēia mau maka. Maikaʻi. Maikaʻi, maikaʻi nō. ʻO ia. Iā ia e komo loko o kēia lumi, nānā ʻo ia iaʻu me ka ʻōlelo, Oh, miss wau i kou maka. Huli wau iā ia, Eh, haʻo wau i kou face. Oh, kēlā ʻano. Yeah. A inā hana kaʻu poʻe Pili haumāna kākou. pēlā, nuku wau iā lākou, kēlā pāʻani wale. ʻAe. Akā, ʻokoʻa ka lumi papa, ʻokoʻa ka lumi hoʻokipa. Eia lā. ʻO ia nō. ʻO ia lā. No laila, i hea aku nei ʻoe e te hoa hauʻoli? Ua kelepona wau ka pule aku nei, he aha kai kupu? Oh, kala mai. Uh, aia wau kekahi um, paʻi wikiō ʻana, ua hoʻopaʻi wikiō no kekahi polokalamu Kalikimaka me kaʻu, uh, kaʻu hui mele ʻo Kolonahe, a ua lohi ʻia. Ua pono e pau i ka hola ʻeono, akā ua Hoʻolohi ʻia, a ua pau hapahā ma mua o ka hola ʻewalu. Kelepona koke wau iā Tuti, Kala mai, Tita, lohi ana wau. E nei, mai hele. Pohō kou hele ʻana mai. Kokoke pau ka hola e te ua. Mai hopohopo. A ma hea kēia hoʻopaʻa ʻana i ka wikiō? Ma Mapunapuna. Oh, ʻaʻole pili koke. ʻAe, aia kekahi hale ma laila, e, ʻAe, hale ʻae. hoʻopaʻa wikiō. ʻŌlelo, ʻōlelo. ʻAe, ua Pololei. ʻike wau kēia lā. Kēlā hōʻailona, ʻōlelo, ua hele Wau a pili nā nā. ʻAe, ʻo ia nō. Oh, he hale wikiō. ʻO ia kahi paʻi ʻia nā wikiō um, ʻōlelo Hawaiʻi, kekahi mau haʻawina ʻōlelo Hawaiʻi a Ma lalo o ke keʻena hoʻonaʻauao. ʻAʻole, ma lalo o um, No Ke Aupuni. ʻO ia ka inoa o kēlā um, keʻena, No Ke Aupuni. Ma lalo o ʻōlelo. Kamaʻāina ʻoe i kēlā kanaka ʻo uh, Alfred Ekau Jr. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. ʻAe, ua Paipai mākou ma ke kōmike e hoʻomau i nā mea Hawaiʻi. ʻAe, ʻo ia ka luna o kēlā kēia um, papahana no ke, no ke aupuni. ʻAe. Hoihoi. ʻAe. And ua mālama ʻia, ua kēlā Lāpule aku nei, ua hoʻo, ua paʻi ʻia kekahi polokalamu Kalikimaka me nā mele, nā hālau hula. Ua hula kekahi mau hālau, ʻo Kahanuola kekahi, um, me Ke Ahi o ka Malu Lani, kekahi mau hoaloha, Momi Cruz me A me kāna poʻe keiki, a. Nā maka ka, a, nā maka honua ka pili wale, a kekahi hālau ʻē aʻe. ʻO nā kūpuna o ka pā hula o Kalani, ma lalo o Kalani ʻAkana, ʻae, kāna poʻe kūpuna. Me mākou, Kolonahe, a kekahi o kaʻu mau haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, ua hana keaka lākou i kekahi hana keaka Kalikimaka. Hoʻokahi hola, akā, no hoʻokahi hola o kēlā papahana, ʻekolu hola e paʻi. Maopopo iā ʻoe, kamaʻāina ʻoe i kēlā hana. A ua hoʻomaka i ka hola e hapalua, ʻo ka hola ʻekolu mākou hōʻea i laila, ua pono e hoʻomaka ka paʻi ʻana i ka hola ʻehā a hiki aku i ka hola ʻeono, akā ua lohi loa ia a pau i ka hapahā koe kani ka hola ʻewalu. ʻAe, ʻo ia ke ʻano. ʻAe, mea mamake lākou i ka mea hemolele. Hoʻomanaʻo wau, ua, ua, ua komo wau kahi wikiō no ke keʻena hoʻonaʻauao, ʻo wau ka mokupuni o Molokaʻi. Holoʻokoʻa, mokupuni holoʻokoʻa. A he mau ʻōlelo pōkole hoʻi kaʻu, ʻekolu hola ka hoʻopaʻa ʻana. Oh. No ka mea, kali a hoʻolohe hou a, you know, pēlā aku. ʻAe, pēlā. Akā, ua holo pono ia, and a hōʻike ʻia ana i ka lā 19 o Kēkēmapa ma ka helu 22, ʻo ia Ma ke Community Channel, ma ke kīwī. Oh, pono wau e kipa i kekahi hale o ʻolua, a nānā. Oh, ua nanea nō, ua kalena loa. Nā hālau a pau, a nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi i kōkua mai. E lawa ka lumi i loko o kēlā keʻena e hoʻopaʻa? ʻAʻole, ua, ua nui kēlā keʻena, akā kēlā lumi i paʻi ʻia ka wikiō, ua ʻano haiki. ʻO ia. ʻAno like ka nui me kēia mau lumi ʻelua. Auē, a ua hula ka hālau. ʻAe. Ua, ua koho ʻia ʻeono, ʻehiku mau, mau, mau haumāna o ka hālau pākahi. Oh, A pēlā nō. Hoʻokēkē auaneʻi lākou ma ka pā hōʻike. Akā ua maikaʻi, ua holo maikaʻi ia. A, ʻo ia. A pehea lā, ʻelua pule, ua kokoke, ʻekolu pule i koʻu ʻike hou ʻana iā ʻolua. ʻEā, he aha kāu hana kēlā pō Helewī, e Tuti? Oh, e, pololei. Um, e wau, ai, kēlā pule aku nei a ia pule aku, ʻae, aia māua ma ʻaneʻi, ʻo mākou ʻekolu, Me Tuti, me Iokepa. ʻAnakala me aʻu. Ah, ʻo ia. ʻAe, a ua, um, haʻi moʻolelo, haʻi kekahi mau moʻolelo hoʻo, uh, weliweli. Ooh, hoʻomākaʻukaʻu. ʻO ia. ʻAʻole he mau moʻolelo nui, he moʻolelo, he wahi moʻolelo pōkole wale nō. A ma hope pono o ka papahana, ua hele lāua i Ua hele kēlā mākou hale i kēlā hale weliweli. weliweli ma kēlā alanui. ʻO Iwilei. E. Yeah. ʻO ia. Kēlā Dole Pehea ke Canyon. ʻano? Maikaʻi. Ua hoihoi, ua leʻaleʻa. ʻEā. ʻO ka mea, kēlā ʻano mau kiʻi weliweli a ka hale weliweli, ʻaʻole kēlā he mau mea hoʻomakaʻu iaʻu. He mea hoʻomakeʻaka iaʻu. ʻAkaʻaka wau i kēlā ʻano mau mea. No laila, ua hele wau i laila he ʻakaʻaka wale nō a nānā wau, wow, hoihoi kēlā. So, leʻaleʻa. Ua hoihoi loa ʻo ia e hele, ua ʻike ʻo ia i kekahi pelaha i loko nei ma, ma ka paia ma kēia lumi. A, kahi A ua hoʻolaha. noʻonoʻo, ʻae, ua koho ʻo ia e hele, a ua hele lāua, Me ka ʻaʻole poʻe hiki iaʻu keiki ke hele. o e, ʻAʻole, ʻolua. ma o ʻAnakala me Kanani lāua ʻo Kaʻaumoana. ʻO Kaʻaumoana. A, leʻaleʻa hoʻi ke hele ʻoe me ka poʻe mākua, ʻeā? ʻAe. ʻOkoʻa, ʻokoʻa kēlā. Me ka poʻe mākua wau kēlā pō Helewī. No ka mea, ua lele koʻu mokulele ia lā, a hiki aku wau i ka palakiko ma ka hola ʻeiwa ahiahi. A ua pono au hele aku i ka ʻaoʻao hikina o kēlā kaikuʻono, noho ma ka hale o koʻu hoa. Akā, ua hoʻoholo wau hele i loko o ke kūlanakauhale o ka palakiko, no ka mea, ua lohe mua wau he ʻāina ʻāhiu kēlā i ka pō Helewī. Gee, ʻoi aku paha ka ʻāhiu ma mua o Waikīkī. ʻOi loa. ʻOi loa paha. He wahi kūʻono liʻiliʻi ʻo Waikīkī ke hoʻohālikelike ʻoe. No ka mea, nui ka poʻe nānā ma Waikīkī a liʻiliʻi ka poʻe komo i ka lole ʻē a hana keaka pēlā aku. Ua hele wau me ke kaikamahine hanauna, kaikamahine o ke kaikuahine o Mea ʻo Pila. Nāna i kiʻi mai iaʻu me ʻelua haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, noho nei ma laila, a hele mākou ʻehā ma kēlā kaiāulu ʻo Castro. ʻĀhiu wale. Kapu, kapu nā kaʻa no ʻeono palaka mai kēlā alanui hoʻokahi, ʻeono palaka ma nā ʻaoʻao ʻelua, ʻaʻole hiki ke kalaiwa, no ka mea, piha kuʻi nā alanui. I nā kānaka. I nā kānaka komo i ka lole ʻē loa. Piha, hoʻokēkē hoʻi lākou, ʻeā, e, e hele aku hoʻi mai. Nui nā ʻano lole, nā ʻano like ʻole a kekahi, nui paha ke kālā i hoʻolilo ʻia. Manaʻo, oh, hoʻokahi kaukani kālā paha no kekahi. Me ka lole, maikaʻi, maikaʻi loa, maiau hoʻi ka hana. A laila, hana ʻia kahi mea ma ka maka i nui a puʻupuʻu paha ka maka, a ʻē naʻe, a neʻe hoʻi ka lehelehe. Ke kamaʻilio. Ai! Like loa me ke kīwī ke nānā aku. A kahi kanaka, eia ana kuʻu lole ʻē no kēia makahiki aʻe, no ka mea, maʻalahi ka hana ʻana a hoihoi ke nānā aku. Komo kekahi kanaka i ka pālule ma kona wāwae, a me ka lole wāwae ma luna ma ka umauma ma ka, ka lima, me ka lima i hāpai ʻia ma luna aʻe. Aia nā, nā mīkini, nā mikilima ma ka wāwae. A aia nā kāmaʻa ma ka lima i luna aʻe. Me he mea lā e holo ana ʻo ia ma kona lima. E hele ʻeʻepa ʻo ia me kēia, me he mea lā kokoke ʻo ia hina. Inā nānā pono, aia kahi poʻo e lewalewa ana mai kēia pālule ma kahi o ka, me he mea lā. Ma waena o kona mau wāwae maoli. ʻAe, ʻae, akā ʻo kona lima hoʻi ke nānā aku. A ʻo kona poʻo maoli, aia nō i, i kēia lole wāwae. ʻO luna o ka maoma a me ka lole wāwae ʻano ʻaluʻalu hoʻi, ʻano nui a ua hoihoi wale. I ko nānā ʻana aku, manaʻo ʻoe e holo ana ʻo ia ma ka lima me ka wāwae i luna, eia kā, maʻalahi, hele wale ʻo ia me kona lima ma luna o ke poʻo me kēia. Pehea, ʻeha ana paha nā lima? ʻAe, i ka hāpai mau ʻana, ʻae. ʻAʻole wau i noʻonoʻo kēlā. ʻAe, ʻo ia. Kahi manawa hoʻomaha wale. ʻAe, ʻo ia paha, me he mea lā, lewalewa nā wāwae, akā ʻo ka lima nō ia. Hoihoi, a mai laila aku ua hele mākou i kekahi hale hulahula nunui, nunui. ʻAʻole wau i ʻike mua kēia ʻano. Ma ke kīwī wale nō au i ʻike ai. A ʻekolu papahele kona kiʻekiʻe i loko. E like kona nui me kekahi ʻāpana o ka kēlā hale ʻaha ʻo HIC o kekahi nunui me nā kukui a o nā ʻano like ʻole e lapalapa mau ana a ʻeā. Nā waihoʻoluʻu like ʻole. ʻAe, ʻae, a kikī kēlā ʻano kukui. A puhi mau lākou i ka uahi o ka hau maloʻo, kēlā ʻano mea hoʻomeamea he uahi nō. A a laila iho mai nā kukui nunui mai ke kilina mai, a huli, ʻōwili, lapalapa, piʻi hou aʻe, i, i ʻokoʻa hoʻi ka nanaina, a ʻo ka mele hoʻi, ka, ka pila e kani nei, hū, hiki ke ʻike panapana nā iwi o kou kino. A piha kēia hale i ka poʻe me ka lole ʻē loa, a hoihoi wale kahi ʻāpana o ia hale nui, Loaʻa kēlā kukui ʻeleʻele, kēlā ʻano mea lamalama ka niho, lapa hoʻi ka ka maka, ka ʻōnohi maka. He ʻē, ʻē wale, ua, ua maikaʻi wale. Hoihoi ma. Pehea, ua komo paha ʻoe i kekahi ahu helewī? ʻAʻole wau i hoʻoholo e holo aku i ka palakiko a hiki ka hola ma mua iho o koʻu lele ʻana, no laila, ʻAʻohe oʻu lole ʻē, akā naʻe koʻu lele ʻana, ua hāʻawi mai koʻu hoa i ka nuʻa lei, kahi mau lei ʻawa puhi, he ʻelima paha, no laila ua komo wau i nā lei ʻawa puhi me nā lei maile, a lawa hoʻi kēlā, ua launa wau me ka. Malihini paha. Akā, ma muli o kēlā ʻala, ʻaʻole lākou maʻa i ka ke ʻala pū ia hoʻi nā wahi like ʻole a puni oʻu, ʻeā? A laila, ua, ua launa wau i ka poʻe Hawaiʻi like ʻole o ka palakiko no ka mea lākou pākahi, ke honi lākou i ke ʻala ʻawa puhi, hele ʻimi lākou i ke kumu o ia ʻala a launa mai. Ua launa wau i ka poʻe 20 paha ia pō hoʻokahi, ʻumi ma loko o kēlā hale hulahula. I hele mai a ʻōlelo, Oh, no Hawaiʻi mai ʻoe, ʻike wau ʻo kēia ka ʻawa puhi melemele, ʻo wau ʻo Peter, noho wau ma ʻAiea. ʻEā, a launa nō, kamaʻilio iki no ke aha au i laila, no ke aha ʻo ia i laila, a hoʻi aku ʻo ia a hele mai kekahi me ka ʻōlelo, Ua ʻike wau he ʻawa puhi kēlā mea mea. Lākou pākahi o loko o kēlā hale. A noho lākou i laila i kēia wā? ʻAe, noho paʻa ma laila. A, a inā kāʻalo paha ʻoe iā ia ma ke alanui, ʻaʻole ʻoe ʻike he, he Hawaiʻi paha kēlā o he kāne wahine paha no Hawaiʻi mai. Kekahi he Pilipino, he Kepanī, a no Hawaiʻi, a neʻe aku i laila noho ai. Ua lili koʻu poʻe hoa me ka ʻōlelo, Nānā, noho wau ma ʻaneʻi, ʻimi mau wau i ka poʻe o Hawaiʻi, ʻaʻole naʻe launa. A hele mai ʻoe, a launa ʻoe i ka poʻe like ʻole, ʻeā? Pono paha ʻoe hoʻouna i lei na lākou. ʻAe, ʻo ia. ʻO ia paha ke kumu o kou welina, ke koho o kēlā mau hua. Nā pua, ʻae, nā pua, ʻae. ʻŌlelo mai ʻoe, ua haʻaheo Ua wehi ʻia e ka lei haʻaheo. ʻO ia hoʻi. ʻAe, he lei mīkololohua. ʻAe, kēlā ʻano nani, hoʻohihi ka maka. ʻEā, e ʻo ia lā ia. Ua hoihoi. Oh, hoihoi. Hoʻokahi pō wale nō kēlā. Akā, aia ʻoe i Kaleponi no ʻelua pule paha? Kokoke, ua, ʻewalu lā, ʻoi wale, a hoʻi mai. Ua hoʻi mai i ka Pōʻakahi, kēia Pōʻakahi aku nei. Pau kēlā hoʻokūkū hula. ʻO Iā ʻOe e ka Lā. Ka lā pule. ʻAe, pau i ka lā pule, ahiahi, hola ʻumi. No laila, ua hoʻi mai i ka mokulele mua loa, Pōʻakahi. ʻO ia. ʻAe. ʻAʻohe aʻu papa i ia lā, no laila, ua hoʻomaha wale, hoʻi mai i ke kula Pōʻalua. Akā ua holo pono ka hoʻokūkū, ʻo ia kaʻu kumu i hele aku ai i laila. Holo maikaʻi. E, Ua haʻo wau iā ʻoukou. Kēlā makahiki aku nei i laila wau, ʻeā. Nanea. Nanea nō. Nanea hoʻi. ʻEā, ʻaʻole like me kekahi poʻe hoʻokūkū ma ʻaneʻi, ua, ua lohe wau ua ʻokoʻa loa kēlā hoʻokūkū. Akā, ʻo kēia ma Kaleponi, ua piha kuʻi ka hale, ua lilo nā likiki a pau. I ka Pōʻalima, aia ka hula pākahi, 50 mau mea hula i ka pō hoʻokahi. ʻAe. A. Nā kūlana like ʻole, kupuna. Loaʻa, ʻae, kupuna, keiki kāne, keiki wahine, a wahine, a me ka wahine makua. ʻO, he aha lā, wahine waipahē paha. ʻO ia ka gracious ladies hoʻi. ʻAno makua, 30 makahiki a ʻoi, ʻoi wale. A laila i ka Pōʻaono a me ka Lāpule, hula nā hui. ʻEā, ma nā kūlana like, ʻeā, loaʻa ka tūtū kekahi. ʻAe. A i ka Pōʻaono me ka Lāpule, aia nā hoʻokūkū a mea hoʻokani pila. ʻAe, ʻeono paha mea. ʻO Māhiehie kekahi o ʻO, Hawaiʻi nei. me nei. kēlā makahiki aku nei, ua komo lākou. Akā ʻaʻole i lanakila. Ua kani hewa kekahi, a ʻaʻole i holo pono kā lākou hana. ʻAuē. Nanea mau wau i ka lohe ʻana iā lākou. ʻAe, wau pū. Kēlā makahiki aku nei, ua lanakila lākou i ka Makana ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻO Māhie. ʻO lākou ka ʻoi. Māhie, ʻo ia nō Sam Kaina me Helena. ʻEkolu o lākou, Helena Woodward. ʻAe, a me Mark Tang. Me Mark Tang. ʻAe, lākou ʻekolu. Makaʻala mau lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me akā ua hana hewa kekahi mea ma hope mai ua ʻōlelo mai ʻo Sam, Oh, kipa mai i ka lumi a hōʻike mākou iā ʻoe ka pono. ʻAe, ua kani hewa kekahi. Akā, ua manaʻo au e hōʻike i kekahi o nā hālau i lanakila, ua hele ʻeono hālau o Hawaiʻi i laila. Aia ʻo Aloha Deleary ma laila. ʻO Aloha Deleary, ʻo Paleka Matos, ʻo Hōkūlani DeRego, ʻo Sonny Ching, ʻo Keʻala Kukona, no Maui mai ʻo ia, ʻeleu hoʻi, a me Leilani, Leilani Mendez. ʻAe. ʻAe, ʻAno like me kēlā makahiki aku nei. Kohu Kekahi o kēlā mau hālau. Koe ʻo, koe ʻo Aloha Deleary, ʻaʻole ʻo ia i hele mai kēlā makahiki aku. A ua lanakila maikaʻi ʻo ia. Ua hula kāna mau kaikamahine ʻelua, a ua lanakila lāua i ko lāua kūlana ka māhele. Hiki paha ke hōʻike kekahi o ka poʻe lanakila. ʻAe, ke ʻoluʻolu. I kēlā kaikamahine hula pākahi, ʻO Keolalaulani Deleary, kaikamahine a Aloha, ʻeā, ʻo ia ka, ka lanakila. Kaikamahine, ke kūlana kaikamahine. ʻAe. A ma ke kūlana keiki kāne, ʻo ia kekahi mea a, a Hōkūlani DeRego. Oh. ʻO Garrett Kawika Karpin, ʻo ia ka lanakila no Wahiawā mai ʻo ia. Ma ka wahine, ma ke kūlana mua, ka pua loke o Kalaniākea Deleary, ʻeā, kaikamahine hiapo paha a Aloha Deleary. Ka pua loke a, ʻae, ʻo ia ka manaʻo wau. ʻEā, a ma ke kāne hula pākahi, ʻo ia hoʻi ʻo Scott Kaumualiʻi Leong. E, ʻo ia. Kamaʻāina paha. Koʻu palala, koʻu palala hula. ʻAe. A ua kēia manawa, hula ʻo ia me Aloha. Aloha, ʻae. He hoʻopaʻa ʻo ia me Aloha. Oh, maikaʻi. ʻEā, akā ua hula ʻo ia. Ma kēlā wahine waipahē, ʻo ia hoʻi ʻo Paleka Matos, kāna, kāna mea ʻo Nani Aiu Kesara. Noho ʻo ia ma Kaleponi, no ka mea, ke kaikunāne o Paleka, noho ʻo ia ma LA, a he hālau hoʻokahi kā lāua. Kahi hapa ma Honolulu, kahi hapa ma LA. Paʻakikī, eh? ʻO ia lā. A no ka poʻe tūtū, ʻo Angie Lulu Lani Tavares ma lalo o Sonny Ching. Oh. ʻEā, kāna hālau aia nō ma Kapahulu. A ua nani. Kēlā makahiki aku nei, ua lanakila kāna moho kupuna, ʻeā? A kona hui kupuna kekahi, a pēlā kēia makahiki. Maikaʻi kāna hana me ka poʻe kupuna. Ua ʻike maka wau palena loa lākou. Kēlā poʻe kūpuna āna, ʻeleu maoli. Kēlā makahiki aku nei, iā lākou e hula ana, ua uē au i ka nani. A ʻo ia ka hui hoʻokahi i uē ai au. A iā lākou i hoʻopau ai, ua kū aʻe au a paʻipaʻi lima. Nuku mau ʻia wau. Nuku mau ʻia. He luna loiloi a ʻAe, he luna loiloi wau. A mea mai ʻo Keahi Allen, ʻo Aunty May, a nuku lāua iaʻu, nuku hou kēia makahiki me ka ʻōlelo, ʻAʻole pono ʻoe e minoʻaka mau i ka poʻe hula, a ʻaʻole pono ʻoe e paʻipaʻi lima a pau kā lākou hana. ʻŌlelo wau. Io, pono lākou i kekahi hoa ma kēia pākaukau a ʻo wau nō ia. No ka mea, loiloi au i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole au loiloi i ka. ʻO wai hou aʻe nā luna loiloi i kēia makahiki? ʻO Sam Bernard. Oh! ʻAe, ʻae, ʻo Aunty May Lobenstein, ʻo Pāmai Tan, a me Kauila Reyes o Molokaʻi. Oh, oh, oh. Hana ʻo ia no Kamehameha. ʻAe, he kupuna ʻo ia. ʻOluʻolu maoli ʻo ia. Pū nō me Aunty May. ʻO wai kēia Pāmai Tan? Pāmai, he haumāna ʻo ia, he alakaʻi ʻo ia na. Na Tiare, no. ʻAʻole, na Henry Pā. Oh. Aha, ua hoʻoili mai ʻo Henry Pā i kona mau pono iā ia. Oh, oh, oh. Ma hope mai, so hoʻomau ʻo ia ma kēlā kula. Ua lohe mua ʻia kēlā inoa. Ua hele mau ʻo ia ma ke ʻano he pani hakahaka inā maʻi kekahi o pono e holo i waho hoʻomaha kekahi mea. Noho iho ʻo Pāmai. Akā i kēia makahiki, a ua hoʻoholo ʻia he mea loiloi ʻo ia. A ʻo wau ka loiloi ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO kēia ka ʻewalu paha o koʻu makahiki ma ia kūlana. ʻO wai ka loiloi no ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēlā hoʻokūkū? ʻO wai, ʻo wai ka i loiloi ʻole? Ua nui nā luna loiloi, ʻewalu. ʻElima lākou. ʻAʻole. Ma kēia kēia hoʻokūkū Ka hoʻokūkū o ka honua. ʻAe, ʻae. Cause lohe wau aia nā hea kēlā ʻElua, ʻo Kalani Akana kekahi me ka ʻIli Aloha Quick. ʻAe, a me. Aia kekahi ʻē aʻe paha. ʻAe, ʻo mea, ʻo kāna wahine no Hāna mai. Oh, oh, Bill Pānui. Bill Pānui. ʻO Moke Ale. ʻO ia? ʻAe, a me. ʻElima? ʻAe, a me hoʻokahi hou aʻe a poina. Ua hele wau i ka Pōʻaono. Ua hoʻokani pila wau ma kēlā moku o Constitution, no ka mea, aia kekahi hōʻike ma ke, ma luna o kēlā moku. Na Aloha Delirium mālama, akā, no kona kuleana, aia ʻo ia ma Kaleponi, no laila ua pani hakahaka mākou. Ma hope pono ua hele pololei i kēlā hoʻokūkū. E nānā wale, mea hoihoi, ua ʻike maka ma ke kīwī. So, kēia ka hopena kokoke pau and ua ʻike maka wau ka nui o nā luna loiloi aia ma kekahi ʻaoʻao ʻehā, ʻelima paha ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe like nō. So, Ua he ʻewalu a ʻumi, ʻumi paha. ʻumi ka poʻe loiloi hula a ʻelima ka poʻe loiloi ʻōlelo. ʻOi aʻe ka helu o nā loiloi ma mua o ke anaina. Wahi a ku, wahi a kuʻu lohe. Kou ʻano. Kala mai. Pēlā paha. Pēlā Akā, paha. yo, eia kahi mea. I ka pōʻaono ua nui but. ʻAe, ʻae, ua nui but. Eia kahi mea, ua, i ka ho, minuke hope loa, ua hiki ʻole i kuʻu hoa ʻo um, Hoku Padilla. ʻO ia ka loiloi no Maui mai, ʻeā? A ua hiki ʻole iā ia ke hele aku. Ua paʻa ʻo ia ma kahi ʻē. No laila, ua ʻimi hele au i kahi mea loiloi ʻē aʻe. Nui, nui kuʻu poʻe hoa hiki iaʻu ke, ke ʻano, he aha lā, noi haʻahaʻa, huki, ʻeā. Eia naʻe, ua paʻa ka nui i kēlā hoʻokūkū honua. Ua piʻi kuʻu uluhua, ʻeā. No ka mea, iā lākou i hoʻomaka ai i kēlā hoʻokūkū, ua ʻōlelo lākou ʻaʻole lākou makemake e ālai i kekahi hana ʻē aʻe. Eia kā, ua koho lākou i ka hopena pule like me ko Kaleponi, a mahalo hoʻi i ka ʻoluʻolu o Kauila Reyes. He maikaʻi hoʻi kāna, kāna aʻo ʻana ma ka, ka hula a me nā mea Hawaiʻi, a ua ʻae koke ʻo ia e kōkua mai. Ua loiloi mua ʻo ia ma ka hoʻokūkū o Merrie Monarch ma Hilo, ʻeā? ʻAe. ʻEkolu, ʻehā makahiki aku nei paha. ʻAe. No laila, maʻa ʻo ia i ia hana a ua maʻalahi kēia, kona, kona manaʻo. Ua holo pono. Hiki paha ke hoʻolaha i kekahi o ka poʻe lanakila ʻē aʻe. Oh, ke ʻoluʻolu. Ma ka kaikamahine, i ka ʻauana ʻo Matos hoʻi, ʻo Matos a me Mook, ʻo ia kona kaikunāne. A, a i ke kahiko kaikamahine, ʻo ia hoʻi ʻo Aloha Deliri. ʻAuana keiki kāne ʻo Hōkūlani DeRego a pēlā hoʻi me ke kahiko keiki kāne. Ua, he aha lā, sweepa lilo ʻo DeRego. ʻAe. A ʻauana wahine, ʻo ia hoʻi ʻo Deliri, a kahiko wahine no Ching, Sonny Ching ma ʻaneʻi. A ʻauana kāne, na Sonny Ching, ua maikaʻi kāna poʻe kāne, kāna poʻe hula ʻeleu. Kahiko kāne, ʻo ia hoʻi ʻo Ching. Ua lanakila. ʻo ia ma nā kūlana ʻelua. Akā, ua, ua maikaʻi, ua pili maikaʻi lākou. A ua, wai, kēlā ʻano maka, io, maka hoʻohihi ke anaina, io, minoʻaka mau aku a pēlā aku. Nā wāhine waipahē ʻo Matos me Mook, ʻo ia hoʻi, hālau o Kamuela. A ka poʻe tūtū, na Ching. ʻEā. A ʻo Matos me Mook, ua hoʻokomo lākou i ka hoʻokūkū hoʻokani pila kekahi, a ua lanakila ke kūlana mua. Minuke hope loa, ua hoʻoholo ʻo Paleka, ʻo ia kona ʻano, ia hoʻololi kona manaʻo, a mau minuke ma mua o ka hoʻokani ʻana, ʻaʻole ʻo ia i makemake e hoʻokani i ka mea i hoʻomaʻamaʻa mau ʻia, so hoʻolaha wale ʻo ia iā Keahi, oh, e ʻokoʻa ana. A hoʻokani lākou i ka ke mele Muliwai. A ua nani maoli. Kilauea, ʻo ia ka inoa o kēlā hui mele. Kilauea, kāna poʻe hoʻokani pila. ʻO ia no ka hālau. Poina, ʻo Paleka me kona kaikunāne ʻo Kunewa, ʻo Paulie, ʻo ia kahi kaikunāne ʻē aʻe, ka muli loa paha, a me kekahi poʻe ʻē aʻe i ʻano kamaʻāina. A ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi koʻu kuleana, ʻo Lei Mendez ka lanakila. Ua, ua maikaʻi mōakāka, a hoʻāʻo nui. A kūlana ʻelua ʻo ia ʻo Sonny Ching, and hapahā kiko ma hope o Lei Mendez. A ʻo ke kolu ʻo ia ʻo Aloha Deleary. Ua hele mai kāna kaikamahine iaʻu ma hope mai a mihi mai Kala mai e ke kumu, no ka mea ʻo wau ke kumu o Kauʻi, ʻeā. Mea mai ʻo ia, e, e kōkua ana wau iā Māmā. Mahalo e Kauʻi. Kala mai ua hiki aku i ka hapalua hola pono e mahalo iā Grace Pacific nāna i kākoʻo mai i ka papahana nei, a hoʻi mai me kekahi mele nō iā ʻoe e Kalā. ʻAe, hiki. Oh, mahalo e ke hoa. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. ʻAe, iā ʻoe e kala nā hoʻokena. ʻAe, a me ka mahalo i ka poʻe e komo aku i kēlā hoʻokūkū. Nīnau iho nei ʻo Tuti, Pehea lā ka poʻe hālau o Kaleponi ʻaʻole lākou i ʻike ʻia ma nā kūlana mua? ʻAe, kēia makahiki, he, he mea kēlā, he kuipa lilo hoʻi ʻo Hawaiʻi. Eia naʻe, ua komo lākou a ua maikaʻi ka hana. Pili koke kekahi ʻo Hālau o Nālua, ʻo ia kekahi, ʻo Hālau o Kuʻuleilani, a Kuʻuleinani, ʻo ia hoʻi ʻo Esther Correa. Correa. Kamaʻāina paha kekahi o kēia, ʻo Linda Danek, ʻo ia hoʻi a Hālau o Piʻilani, a ʻo wai kekahi, he kāne kēia, a ua hoʻoili ʻia mai kēia hālau iā ia mai kekahi wahine, a a poina iaʻu kona inoa kala mai ua hala iho nei, ʻo Dancers of the Pacific, a hula lākou i nā hula like ʻole o, o Pakipika. A komo mai ma lalo o kēia. A hālau o Kahoʻonei, ʻo ia hoʻi ʻo Wayne Panoke, akā ua huki ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia komo mai. Hoʻokahi hālau no Mekiko, ʻo Hulali Velasquez, a ua komo ke kumu ma ʻaneʻi ma ke ʻano he mea he ʻōlapa, a ua komo kāna haumāna ma laila ma ke ʻano he ʻōlapa. Oh, yeah, ʻo ia ka mea i hula ma ʻaneʻi kēlā hula manu ʻōʻō. ʻO ia, a pehea kona hula ʻana? Ua ʻike ʻoe, kala mai, hiki ke kamaʻilio. Pono ana wau e e hoʻokani i kēlā disclaimer ma hope o kēia ʻana. Kala mai, ʻo kēia ka manaʻo o ka poʻe Oh, ua um, hoihoi. ʻO ia, no ka, ua hoihoi wau ka hana ma Mekiko no ka mea lohe wau nui ʻino lākou. Oh, ua nui ʻino, ua nui ʻino nō. ʻAe, a no laila, kaʻu ʻike ʻana kēia wahine i kāna Hula kahiko, ua maikaʻi ka hana a ka wāwae me ke kuhi lima a pēlā aku. ʻAno ʻē kona lole. Pēlā pū me kēia ʻo kona kāna kumu ma kēia hoʻokūkū nei ma Oʻahu. Ua komo ʻo ia i ka lole ʻeleʻele, ka melemele, ʻEā. Pili kēlā manu, ʻeā, ka manu ʻōʻō. A ʻo ia. A ua hula ʻo ia pēlā. Akā, manaʻo, ke nānā aku, ʻaʻole ia he mea maikaʻi. Kona ʻO ia, kuhi lima, kona ʻO ia, ʻo ia aʻe paha ka maikaʻi o ka haumāna, no ka mea, ua, ma ka hula kahiko, ua maikaʻi. A koe ka lole, ua, ʻaʻole paha maʻa i ka lole kūpono, no ka mea, weliweli hoʻi ka pāʻū. A kēlā mea ma ka poʻohiwi, kēlā mea e puʻupuʻu ana ma ka poʻohiwi, Kohu like, like loa me ka poʻe Paniolo i hiki mua mai ma nā ʻAmelika kēlā mea me nā waihoʻoluʻu ʻekolu paha aia kekahi i loko o kekahi ia. Hoihoi ke nānā akā ʻaʻole pili iki i ka Hawaiʻi. Hapa Mekiko ʻeā? Paniolo paha kēia hālau. Ka mea ʻano ʻē i ʻike ʻia ʻo ia i kona hula ʻauana ua Ua hula ʻo ia i ka hula ʻo Pua Hone, a he nani ka mele, a ua hoʻomaʻamaʻa nui ʻo ia ma mua iho. Eia naʻe, me he mea lā he mele hoʻoipoipo, a e hoʻoipoipo ana ʻo ia i ke anaina. No kēlā ʻano ʻaʻole hiki ke kaomi, mahalo wau ke ʻano o ka poʻe ʻōlapa i ko lākou hōʻike lihi Hōʻike liʻiliʻi i ka manaʻo maoli ke kaona o ka mele. ʻO kēia ua hōʻike ākea ʻo ia i kona ʻiʻini a. Pono paha kekahi e hāʻawi iā ia ka ʻiliʻili. Kēlā, ʻae, ua kohu, Me he mea lā kohu he. ko lākou mau mele ʻōiwi. Kēlā ʻano hulahula, hoʻoipoipo. ʻAe, ʻae. Hōʻike wale i kou piko. ʻO ia wale, ʻo ia wale ka mea i I ʻano ʻē, ua maikaʻi kāna hana. Akā, ua kamaʻilio ka poʻe loiloi me ia, ka poʻe loiloi hula, ua kākau iho i mau manaʻo a i ko, ma hope mai o kēia hoʻokūkū, aia kekahi hālāwai no nā kumu me nā loiloi. A hiki i ka poʻe kumu pākahi ke nīnau hele i ka poʻe loiloi, no ke aha ʻoe i ʻōlelo ai kēia, he aha ka manaʻo o kēia, A hiki ke mahalo aku i ka poʻe loiloi, hiki ke nuku iā lākou, no ke aha ʻoe i hāʻawi ai i ka ʻekolu, mea, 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 you know. Akā, ʻoluʻolu ka nui, yeah. Hele wale me ka mahalo, me ka nīnau hele, you know, i, i ʻike leʻa hoʻi ka, ka manaʻo o ka poʻe loiloi. So, me kēia kaikamahine, ʻaʻole i hele mai kāna kumu, no laila, ua hele mai ʻo ia i ka hālāwai, a ua hiki iā ia ke Nīnau aku a wehewehe ʻia mai, a ua ʻike wau kamaʻilio ʻo ia me ka poʻe loiloi pākahi, a ua maikaʻi kona hoʻomaopopo ʻana. Yeah. Manaʻo au e ʻokoʻa ana, e lawe ana ʻo ia i kēlā ʻike. i kāna kumu i Mekiko. ʻO kēlā hālau mai Mekiko mai, ua hōʻea mai i ka Pōʻaono paha lā e, hola ʻelua o ka ʻauinalā. Ua lohi loa lākou, kahi pilikia. ʻO ia ka pō i pono ai lākou e hula. No laila, ʻaʻole i komo i ka hoʻokūkū, akā, he hōʻike wale. ʻĀ-ʻā-ʻā-ʻā. ʻAe, kūpono paha kēlā. ʻEā. Akā, ʻeā. Ua mahalo ka hana a ka Noʻeau Dance Academy no Maui mai kēia ʻo Keʻala Kūkona ke kumu. Ua maikaʻi kāna poʻe, ua lanakila ma kekahi mau wahi, a maikaʻi ka hana a lākou. A hoʻokahi hālau hou aʻe mai Kaleponi mai ʻo ia ʻo Kanani Kalama a me kāna hālau ʻo Kanani Kalama Hālau. A no no ka hema o Kaleponi, poina iaʻu kona wahi e noho ai. Akā, a, ua maikaʻi, maikaʻi ka hana. Me he mea lā ua lanakila lākou a pau, kahi makana. Ua, ua lawa hoʻi nā kūlana, ma kēlā kēia māhele, aia nā kūlana ʻekolu, a nui ʻino. Ma mua, ʻelua hola ka hāʻawi ʻana i nā makana. A ma hope, kēia mau makahiki aku nei. ʻO kēlā makahiki aku nei. ʻO ka makahiki aku nei, ua maʻalahi. ʻElua, ʻekolu makahiki aku nei. Komo ka hula pākahi i loko o kēia hana ma ka Pōʻaono a me ka Lāpule, no laila, ʻewalu hola ka lōʻihi o nā lā ʻelua, a laila i ka hopena ma ka Lāpule, ʻelua hola ka hāʻawi ʻana i nā makana, no ka mea hāʻawi ʻia ke kūlana mua, ʻo ke kūlana ʻekolu, hele mai ke kumu me nā haumāna, mahalo, honi i nā loiloi, a hoʻi aʻe. A hāʻawi ʻia ke kūlana ʻelua, hele mai ke kumu me ka hālau, honi mai nā loiloi hoʻi aʻe. A laila ke kūlana mua, hele mai ka, ʻeā, hele a lōʻihi loa ke kali ʻana i nā haumāna, ke, ka iho ʻana o ke kumu. Na Keahi i hoʻololi, ua hoʻokū ʻo ia i mau uh, mea hoʻopaʻa mele, kēlā uh, ʻau hoʻopaʻa pepa mele, Inā hoʻokani ʻoe i ka mele, aia kāu mau hua ʻōlelo ma luna o kekahi ʻau e kū ana. Ua hoʻokū ʻo ia ʻekolu o kēia mau mea me ka hua helu kahi, ʻelua, a ʻekolu. ʻŌlelo ʻo ia, Kali ʻoukou e paʻipaʻi lima, eia ke kūlana ʻekolu, mea, kūlana ʻelua, mea, kūlana ʻekahi, mea, a holo ʻekolu loiloi e hāʻawi aku i ka makana. A hele lākou i ka manawa hoʻokahi, a hele mai a honi nā loiloi a pēlā aku. Akā, i ka wā hoʻokahi a pau kēlā kū, kēlā māhele, a laila, loaʻa kahi māhele hou. Ma waho aku o kēia mau māhele, aia nā pahu, ʻehā pahu. Poina iaʻu ka, no nā, no ka huina o kekahi kumeka ʻauana a pēlā aku. Kekahi no George Naʻope, no nā keiki ma kekahi komeka ʻauana, a kekahi no Darryl Lupenui, a oh, no nā keiki kāne a me ka keiki mahine, so ke kūlana keiki. ʻEā, Darryl Lupenui no nā kāne wale nō, no ka ʻauana, no, kāne a me wahine, kala mai. Ka, ka pahu Palani Kahala, ʻo ia no nā wāhine waipahē, ʻeā. A Kauʻi Zurmeister aia kekahi pahu no nā tūtū, ʻeā. A ua loaʻa kēlā iā Sonny Ching. Loaʻa ka wahine waipahē iā Mook me Matos, ʻae. ʻO Ching me nā kāne me nā wāhine, Sonny Ching, a ʻo DeRego me nā keiki. So ma waho o ka o nā makana maʻamau, aia kekahi mau makana ʻē aʻe, a laila loaʻa kēlā likiki laki. A loaʻa, nui ʻino nā mea e hoʻolaha ai ma hope o kēia papahana. Hele a lōʻihi. Eia naʻe, ʻeu kā lākou hana, ua pau i ka hola ʻeono. Hoʻomaka i ka hola 12. So ʻeono hola. A ma hea ka pāʻina i kēia makahiki? Oh, ua mālama ʻia ma hope mai, ua hālāwai me nā kumu mai ka hola ʻewalu a hola ʻeiwa, a laila ua kono ʻia nā kumu a pau e hele mai i ka pāʻina ahiahi, ka ʻaha ʻaina, no ka mea ua ʻai ka ula me ka pipi, kēlā ʻano mea nui a kaila, 35 mākou. Ua ʻai pū a kamaʻilio pū ma ka hōkele nō. Loaʻa kahi hale ʻaina maikaʻi ma laila. A ʻano pipiʻi hoʻi kēia, 35, hoʻokahi kaukani kālā paha ka uku. A na kēlā ʻaha kumu o Kaleponi ʻĀkau. Mālama. ʻAe, na lākou i mālama. ʻEu. ʻAe, mahalo iā Dini a Lam, ʻo ia hoʻi kaikamahine a ʻEhu. ʻAe. A me, a me ke kāne a ʻEhu, ʻo Gordon. Na lāua hoʻi ka nui o kēia. A me ka hālau a ka poʻe like ʻole. ʻEā. E mahalo, oh, aia ʻo Doreen Kalāhiki. He hoahānau ʻo ia no a mea Keahi Allen. Akā, ʻeu ʻo ia, akamai ʻo ia ma ka lolouila. Nāna i hoʻonohonoho i ka kēlā puke papahana, a nāna i ʻohi mai i nā ʻai a loaʻa ka huina maʻalahi, ma a pololei. Ua lohe wau ma ka hoʻokūkū ma ʻaneʻi, ua hoʻolaha ʻia ma hope mai, ʻekolu lā ma hope mai, ua lanakila ʻo Chinky mā no ke kahiko. ʻAe, ua hoʻolaha hewa ʻia ka lanakila ʻē aʻe. Hoʻokahi ʻai wale nō ma waena o lākou me ka lanakila. Ua ʻo lākou ka lanakila. ʻAe, ʻo wai ka lanakila i hoʻolaha ʻia, hoʻolaha hewa ʻia? Um, mea. ʻAe. ʻO Alicia. Na Mauli Pua. A ua loaʻa ka, ka makana ʻōlelo Hawaiʻi iā ia kekahi, ʻeā? ʻAe, mahalo hoʻi. ʻEā, me kēlā nui o ka poʻe loiloi, ʻeā, maikaʻi, haʻaheo kēlā, ʻae. ʻAʻole au i ʻike maka i ko lākou hula ʻana, akā ua lohe wau ua helu ʻekahi, kekahi. Ua haku ʻia kahi mele hou no ko no Kahoʻolawe. ʻAe, ʻo Na Kalani Whitaker ʻae. me um, Makalapua Kaʻawa. ʻAe. Haku i kēlā mele hula. Maikaʻi. Oh, kūpono. ʻO ia lā. No laila, ʻo ia kaʻu hana ma Kaleponi, mahalo iā ʻoukou ke ahonui, ke kali ʻana iaʻu, ke kono hou ʻana iaʻu e hele hou mai. Hoihoi nō. ʻAe, ua Koʻu hele ʻana i kēlā makahiki aku nei, ua hoihoi nō. Pūʻiwa, ʻO ia koʻu ʻeā? wā mua. ʻAe, koʻu wā mua i laila. ʻAe, Pūʻiwa. ua, ua kono mua ʻia ʻoe, ʻeā? Ua hoʻāʻo wau huki iā, iā Hauʻoli e lilo i musē. ʻAe. ʻAe. Akā, ua hōʻole ʻē ʻoe iā haʻi a poina iaʻu. Ua paʻahana paha. ʻAe. A, no laila, ua manaʻo, oh, kēia. E, ʻaʻole kāua i pili kēlā manawa like me kēia, inā kēia manawa, noke wau i ke koi ʻana iā ia a loaʻa kuʻu iʻa, like me kaʻu hana me Kīhei. Noke wau, he lawaiʻa kūpono kēia, ʻaʻole wau hāʻawi pio me ka maʻalahi. Eia lā. Mamake au e aloha aku iā lāua, ʻo iā Kīhei me Mapuana, ua ʻike wau iā lāua i nehinei ma ka hoʻolauleʻa o Kamehameha. Oh, pehea ka hoʻolauleʻa? Oh, ua maikaʻi, ua piha kuʻi. Oh, kēia koʻu wā ʻelua, ua hele mua wau ʻelima, ʻeono makahiki aku nei paha, a ua noi ʻia e lilo i musē no kekahi a kahi mahele o kēia hoʻolauleʻa. A ua maikaʻi, ma loko o koʻu mahele, aia lākou e hula nei i kēlā hula ʻana. Oh, maikaʻi. Hālau Mohala ʻIlima. Hālau Mohala ʻIlima? ʻO Nā Wāhine ʻO Nā Hele Lā Wāhine o Hele Lā o Kaiona. Kaiona, pololei. ʻEā, no ka mea, ua. Me Mapuana. Nā kaikamahine o Kamehameha. Ka hapa nui o lākou he mau haumāna, ʻeā? Oh, he haumāna nō. ʻAe. A laila, hula ma lalo o Mapuana. ʻEā, ua, ua launa iho nei au iā lākou ma ka Pōʻalima. Hālāwai mākou o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi ma laila. A ʻike wau iā Mapuana, ua kono ʻia e hele aku a launa, ʻai pū, a pēlā aku. Ua hoʻomaha lākou i ia manawa. Hele wau kamaʻilio iā lākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hiki i kekahi hapa ke pane mai, ʻelima, ʻeono paha, A nīnau wau iā lākou, ʻo wai ka poʻe haumāna ʻōlelo Hawaiʻi? Hāpai lima ʻeono, ʻehiku paha. ʻO Kahikina kekahi, ke kaikamahine a Mapuana. Ua kelepona wau iā ia kēia ahiahi, he nīnau hoʻi kaʻu. A ua walaʻau au iā ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, a ua maopopo leʻa kaʻu ʻōlelo iā ia. Pane mai ʻoe, ʻoluʻolu mau. Ua manaʻo, hō, hoʻomakaʻu, kelepona mai kahi leo ʻano malihini, walaʻau wale, a eia naʻe, ua hahai pono ʻo ia a pane mai i ka mea i ʻike ʻia. ʻAʻole kou leo he leo malihini, he leo kamaʻāina iā lākou. I kēlā ʻohana, ʻeā. Paʻa lākou i ka lēkiō i kēia hola, kapu kēia hola, ʻeā. Inā aia ʻoukou e hoʻolohe nei, aloha, aloha e Kahikina. A ua ʻike wau iā Kapalaiʻula i ka Pōʻalima, a ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo Hawaiʻi i kēia manawa, akā maopopo maikaʻi iā ia ka ʻōlelo. Mai hopohopo. Laila, ua ʻōlelo wau iā ia. Hoʻāʻo ʻo Mapuana e hoʻolauna iā māua ʻo Kapalaiʻula. Me ka ʻōlelo, ʻaʻole paha ʻoe i launa iā ʻAnakala. A ʻōlelo wau, ʻae, ua launa nō ma ka lekiō. Ua hele mai ʻo ia i ka lekiō. Mea mai ʻo Kapalaiʻula, ʻae, Māmā. A ua maopopo iā ia kā māua i kamaʻilio ai. Ua launa mua kekahi, kekahi wahine, kekahi ʻanakē me ʻoe ma kēlā Pōʻalima. ʻAe, ʻO ʻAnakē Leila. ʻAe. Kiʻaha, a Leila Hohu. ʻAe, Leila Kiʻaha. Kiʻaha, yeah. ʻAe, a mea mai ʻo ia, hoʻolohe mau kuʻu makuahine iā ʻoukou. No laila, inā aia ʻoe e ʻo Martha Hohu. ʻAnakē Martha. Hoʻolohe nei ʻo ia. Oh, aloha nō. Kēlā kēia Lāpule. Ua hele mai ʻo ia me ka, me ka leo, ka ʻōlelo, ka leo mihi kēia lā. Kala mai a ua miss wau i kēlā papahana i kēlā Lāpule aku nei, ʻaʻole au i hoʻolohe. E, ka mea maʻamau hoʻolohe mau ʻo ia kēlā kēia Lāpule. Oh, mai hopohopo, ua haʻo wau kēlā papahana kekahi. Ma muli o kona hoʻolohe ʻole ʻana, ʻaʻole ʻo ia i ʻike. ʻAʻole ʻo ia i ʻike. Lohi hoʻi ʻoe. Ua hōʻike mai ʻo ia, mea mai ʻo ia, oh, ua launa mua kaʻu kaikamahine me Puakea. Pūʻiwa ʻo ia i ka ʻike ʻana i kona maka, no ka mea, lohe wale kona leo, ʻeā? Lohe ʻia kona leo, akā ʻaʻole ʻike ʻia kona maka ma mua. Ke ʻike ʻo ia, pūʻiwa. Kēia kāne ʻolowī hoʻi, ʻano hākeakea hoʻi ka maka. ʻAe. Akā ua hauʻoli ʻo ia kēlā hui ʻana me ʻoe. ʻAe, ʻo wau kekahi, a ua aloha aku wau kona makuahine, a ma ʻaneʻi kekahi au e aloha aku ai iā ʻoe. ʻAe. Mahalo o kēlā ʻano poʻe hoʻolohe mau, no ka mea, manaʻo wau, ʻo kēia hoʻokahi ka hola e hiki ai iā kākou ke ke pili pū ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a inā me ka hoa kipa, ʻo ia kahi waiwai he momi hoʻi kēlā, a inā ʻo kākou ʻekolu wale nō, ola ka ʻōlelo ma ka lekiō, ʻo ia ka, ʻo ia ka pahuhopu. ʻO ia ka ʻōlelo a ʻAnakē Martha iaʻu kēia kēia lā ma ka hale pule o Kaumakapili, ʻōlelo ʻo ia, me he mea lā pili ʻo ia me kākou ʻekolu, no ka lohe wale ʻia ka leo, ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ia i hui mua me ʻoe e Tuti, akā, pili ʻo ia me kou leo, and kamaʻāina loa ʻo ia me kou leo, kamaʻāina loa ʻo ia me, me aʻu ma ka hale pule, a me ʻoe, ʻōlelo ʻo ia ua ʻike mua ʻo ia iā ʻoe, kahi haʻi ʻōlelo paha ma ka hale pule, ʻAe, a ua launa, ua launa kekahi mau wahi. Ua ʻike wau iā ia kāna hana ʻana ma Hāna paha. Ua hana ʻo ia i kekahi hui hīmeni. ʻEā, ma laila. Mau nō. 85 ona makahiki kēia manawa a ʻeu loa. ʻEu. ʻEu loa. E, aloha nō e ʻAnakē. ʻAnakē. Ua koho wau kahi mele nona, kahi mele. Lawa ka manawa hiki ke haipule. Oh, mahalo. Hiki ke hoʻokani. ʻAe, nāna nō i alakaʻi kēlā, ka paʻi ʻana o kēlā puke nā hīmeni haipule, kēlā puke ʻulaʻula, hana ʻia ma nā hale pule Hawaiʻi. Mahalo ʻAnakē. ʻO ia nō ka alakaʻi, ke alakaʻi o kēlā hana. No laila, eia kahi mele mai loko mai o kēlā puke na Del Beasley kēia, ma nā lima mau e hana. I ka launa pū ʻoli lani e, ma nā lima mau e hilinaʻi, Kei ka pōmaikaʻi me ka malu oʻu, ma nā lima mau e hilinaʻi. ʻAe. ʻO ia ka mele a Del Beasley mai kona pāleo One for Akua. A ma nā lima mau e hilinaʻi. E nou kēlā mele e ʻAnakē Martha Hohu. ʻEā. Mahalo no kou ahonui. ʻO ia lā. Kēlā kēia Lāpule. Ahonui. Mamake wau e ʻōlelo iki. A pili ana i kuʻu wahi hoa ma Kaleponi, ʻo Loke Rose Kuo, ua launa wau me kāna papa, a ua pāʻina like mākou, a ua hoihoi wale, ua hui pū kāna papa makahiki mua me ka papa makahiki ʻelua, a nui ka ʻeu o lākou, holomua maikaʻi lākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Kaleponi hoʻi kēia. Hoʻokahi hopena pule o ka mahina, lele aku ʻo ia i LA, a aʻo i ka papa ma laila, no Kūnewa Mook me kāna hālau. A e hoʻomaka ana ʻo ia i kekahi papa hou no kekahi hālau poina iaʻu, whoop, kekahi hoa maikaʻi oʻu ma ka palakiko a poina. A iaʻu i haʻalele ai, ua hoʻomaka ka hoʻolālā ʻana no kekahi papa me Dini Lum, kēlā kaikamahine a ʻEhulani, no kāna hālau hoʻokahi ʻelua paha hopena pule o ka mahina, no papa lōʻihi, ʻehā ʻelima paha hola i nā lā ʻelua, a hālāwai ʻelua manawa o ka mahina. A holo mua maikaʻi ma laila. A kekahi lā, ua ʻōlelo iho nei wau iā ʻoe, ua hele aku au ke kulanui ʻo Berkeley. A ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō mākou i hele ai, ʻo Loke a me kāna haumāna, ʻo kāna haumāna, a ua hele mākou ʻekolu, ʻo Ma ʻaneʻi, ma ka wēlau o kuʻu elelo, akā nui ʻino nā inoa e hoʻomanaʻo ai mai kēlā huakaʻi a ua poina ka nui. Akā, he kamaʻāina loa ʻo ia i kēlā kulanui, hana ʻo ia ma laila, nāna i alakaʻi iā mākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. ʻEono paha hola ka hele ʻana i ʻō i ʻaneʻi, kipa i nā keʻena like ʻole a Alika, mahalo. ʻO Alika. He hoa maikaʻi. Hoʻokuʻu ʻia mai kēlā. ʻAe, mahalo, ua hāʻule mai ka wēlau o ke elelo. Ua kipa mai ʻo ia ma Hawaiʻi nei. A kēlā makahiki aku nei, ua launa māua ma ka hui kamaʻilio a laila ua noho, ua kipa hou no kekahi mau lā. A ma nā manawa a pau a māua i hālāwai ai, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō māua i kamaʻilio ai, a ua maopopo maikaʻi iā ia. Hoihoi wale. No mahalo nui au iā Loke i kona ahonui a kona ʻeu ma ka ma ke aʻo ʻana. ʻEā. Ua huki ʻo ia iaʻu e hele pū me ia i kekahi papa ʻōlelo Paniolo no ka nui o kona aloha i kāna kumu, kona ʻeu, kona kaila o ke aʻo ʻana, no ka mea mai ka lā mua o ka papa mua makahiki mua, ʻo ka ʻōlelo Paniolo wale nō kāna i ʻōlelo ai. ʻAʻole loa ʻo ia hoʻopuka i ka ʻōlelo haole. Kēia kumu āna ʻo Zeramano ma laila, a ua mamake ʻo Loke e ʻike wau i kona kaila o ke aʻo ʻana. No laila, ua noho wau i ka papa makahiki mua a me ka papa makahiki ʻelua, a kūnewa hoʻi ke poʻo. Akā, ua hoʻomanaʻo wau i ka ʻōlelo Paniolo. Ua ʻōlelo Paniolo wau ma mua, akā ʻaʻole au i lohe iki no 25 makahiki. A lohe hou ʻia mai a hoʻomanaʻo wau, ʻeā? A laila, ua hālāwai mākou ʻekolu ma hope mai kamaʻilio pili ana i ka hana aʻo, ka hana kumu. Nui a maikaʻi kona mau manaʻo. So, mamake wau i hoʻohana i kekahi o nā mea i ʻike ʻia ma laila. Ua mahalo wau ke, ke kuleana ma laila. Nānā kēia waha wale ua hala kēia hola kala mai. ʻO wau ka hoa kipa kēia ahiahi. Eia lā. Akā naʻe. Mahalo iā ʻoe. Mahalo iā ʻoe no kēia kipa ʻana mai. Ua mahalo iā ʻolua. Mahalo nui no kou mau moʻolelo. A hiki, hiki paha iaʻu ke kipa hou mai i kēia pule aʻe. E naʻe. ʻOluʻolu, a lawe mai kekahi hoa, he ʻole. ʻAe. E nā, ua kani ka hola ʻewalu pono e aloha aku iā ʻoukou, ka poʻe hoʻolohe, a mahalo ka ke ahonui me ka hoʻolohe ʻana mai. A mahalo hou iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo. A kēia pule aʻe, a hui hou. ʻAe, hui hou aku.